Yo, assalamualaikum guys. Kembali lagi di channel Andy Fenrir. Sekarang kita mau challenge lagi makan mie pedas, teman-teman. Dengan sepupu saya, siapa namanya? Siapa namanya, Pak? Bayu. Bayu. Buang-buang aia dulu. Kita buang airnya dulu yo, sanak-sanak. Abih yo. Cubo. Tapi, tah ma yang padeh dari mi caruik ya. Mi caruik ma tu? Di Bukik. Masa mau mi narko nak? Ah, padeh jo mi caruik tu dari awak lah. Lah, mi narko lah, lah awak cubo tu. Yang paling padeh awak cubo tu. Beko kan potong-potong yang ndak apo tu. Lumayan rancak ya. Iya, paling jadi agak 5 minit. Buang air dulu. Tumpah sanak. Ah, masuk bumbunya lagi. Masuk bumbunya deh. Itu ajak lo dia mah. Coba, coba. Abang makan geprek bingsu je. Pagi mencret, Pak. Ah, ya, salah. Kini sariawan gua. Dek sariawan lah. Dek sariawan lah. Dilawan saya punya. Oh, sariawan lah di sana, Pak. Yo, sanak. Kita masuakan ciek-ciek ladonyo, sanak. Nah, bumbu. Ayo, bumbunyo. Ako lado, eh. Ciek duo ko. Kaduonyo. Iyalah. Keduanya. Ya, tim medis sudah ada di belakang. Jadi, siap siaga. Ya. Siap siaga tu. Tapi rasonyo tah yang ma yang padeh jo mi caruik, eh. Tahu deh. Mi caruik tu yo bana yo. Padeh dah. Level 7 cubo itu. Oh, iyolah. Ini sampai bara? Nyo sampai level 10 bisa tu kan. Di ateh tu bisa aja. Kalau tak ada orang makan, eh. Bau tu lah padeh, eh. Kok dia nak ide ya, ajak, ngapo ya, ajak Bayu konten tu. Masuakan kaduo sudah. Ya, masuakan kaduonyo. Masukkan semuanya. Oh. No, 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 no. Sanak. Padiah sanak. Manyangek ka iduang sanak. Merah lah. Eh, punyo masak merah. Ah, bawang ya. Bawang ndak amat. Ya, kebersihan perlu sanak. Nice. Padeh pado pop mie kayaknya. Pop mie apa? Yang padeh tu anu, Indomie pop mie tu. Yo, dulu pop mie yang padeh tu. Iyo. Ah, itu awak cari nah tadi mah. Dak ado. Iyo, udah sup dah lidah langsung. Alah, cubo tu. Padeh deh. Cari pop mie tu. Wah. Merah sanak. Merah sanak. Astaga. Apakah rasanya lebih pedas dari mi caruik? Mari kita survei. Ratuan. Gila, mancaliak lah padeh ya. Oh, ke sana. Dah. Apakah yang akan terjadi? Bagaimana dia, Sen? Bismillahirrahmanirrahim. Pedih ah. Ayo mah. Ada belakangan mah. Woi. Lah, Apa namanya? Gulai pada. Ka ateh, apo, lidah ko padihnyo. Nah, iyo sanak. Sanak awak ko ka nikah tadi sanak, doaan se di sanak. Di urang ma? Urang Pasaman. Urang Pasaman, Ujuang Gadiang. Ujuang Gadiang. Jauah sanak. Jauah cari bini. Padeh, padeh. Tapi ndak sapadeh mi caruik tu doh. Iyo. Ndak padeh ni. Padahal lah duo lah. Lah duo, lah duo deh. Iyo. Kaduonyo masuakan. Oke, sanak, jan lupo subscribe. Tu, di-like yo. Dan di-share ke media sosial kalian. Oke. Untuk urang gilo, oh iyo. Kalau awak surang tu, ngecek surang tu, urang gilo tu. Lai surang di rumah tu dak tahu urang. Iyo. Kalau nampak urang malu. Mungkin yang kuah yang padeh na. Iyo. Kalau yang kuah, dek bakuah tu kan angek tu, tambah. Iyo, padai. Tambah padai. Oh no. Ayo, iyo. Kalau mi caruik tu, mari aponyo tu? Padehnyo. Padehnyo. Sampai ka kapalo. Mandangak kapalo dia. Next. Next tu cubo lah. Kapalo ayo. Yo. Garing. Habis. Eh, tak lagi kencang ah. Banyak lah. Habis. Habis, ya. Cak lagi, tangguang. Ya, karena si Bayu udah habis, sampai sini aja ya, teman-teman, video kali ini. Awak stay lagi ya. Tangguang. Ya, tangguang. Bazir, Pak. Pokoknyo, jangan lupa subscribe. Tu di-like, komen, di-share ke media sosial kalian. Oke. Sampai jumpa. Assalamualaikum.